Жылі некалі на беразе прыгожага возера хлопчык Піліпка і яго бацькі. Піліпка на возеры бавіў час, рыбу лавіў. А за возерам у вялікім лесе жыла баба-яга. Пилипка, сынок, плыви на пирожок. З'ешь пирожок. Ага. Тримай пирожки, Пилипка. Пилипка, плыви на пирожок. Гэта ты мяне клікала, бабуля. Дзіўная нейкая. Бабуля, качаргу забылася. Холодно мне. Зусім хворая бабуля. Што рабіць? Калі захварэеш, трэба маленькавы адвар піць. Так мама казала. Вось так, бабуля. Вось. Трэба лячыцца, бабуля, да раніцы. Сейчас, Пилипка, ну не пусти. Утекай, Пилипка, гэта баба-яга. Яна тебе з'есть. Утекай. Пилипка, Пилипка. Пилипка! Будешь теперь мне допомагать, а не, я тебя съем. Утекай, Пилипка, мы все зробим. Мы допоможем. Утекай. Хату подмел, Пилипка? Обнял. Муки намолол? Намолол. А пирожков напек, Пилипка? А? Да! Туда!
Частуйся, бабуля. Ой. Еге, ти, хлопчик, такий добрий, що, напевно, зовсім не смачний. О, Мабуть, вельмі солодкі, подумала ворона. З того часу баба Яга больш не чапала Піліпку.